Ka lung ah ummi cu hihi thil kan tonmi hi American ah kan rum deuhdeuh, kan ṭhawng deuhdeuh, kan inn ṭha deuhdeuh, kan motorka ṭha deuhdeuh, mi biafi kan ing kho lo deuhdeuh, ngaihthiamnak kan ngei lo deuhdeuh, an kan timi paoh hi leh kan, kan, kan ruah lengmang hna le virus bantukin atu ahcun hei chim ko usalaw zawtnak phunkhan bantukin mi bia kan ing kho ti lo. Kan hnulei kum thum kum li lio ah Sa Lian Hre nih Facebook chungah an i pam tlutlur ko ti a rak chim. A khuaruahhar tuk Facebook chung an i pamh mi kha mu. Asinain tuchun ah Facebook pamh hi khuaruahhar ding si lo, an i pam tuk cang. An i pamh ning a nem le vei kan ti a fak deuh le fak deuh lo lawnglawng khi si. Ka hei ruah tikah hin kan lungthin hi kan ṭhawn deuhdeuh tikah hin kan lungthin hi a sual deuhdeuh rua tiin ka ruat. Cucaah cun ruah ngai ding kan miphunpi nih ruah ngai ding kan Khrihfabu phung ka chim thawn mi hi kan Khrihfabu sin lawng hlah maw ka chim tawn ti a rak si lo. Online in a rak ngaimi hi a caancaan ahcun zali zanga khin rak si ve. Kan phungchim mi te lawng an rak cut off an rak tuah le an rak tan le mu cucu YouTube rak ṭin mi hna um cu ka thei lo ni zan ki ni te lawng khan an ka chimh le ka zoh ve le e zemi kan phungchim mi te lawng pe an rak ṭin ko hi ka ti thong khat reng lo thong hnih reng lo zoh mi hna rak um ve le a ṭha ka ti. Cuacun tu zing hi kanmah Khrihfabu ca lawng si loin kan Laimi ti kan i ruatmi miphun caan tawite chim ka duhmi cu CNF kong le CDF kong hna si. Atu kan chimmi cuarpar tannak kong phunphai bantuk i tlawmpal te kanmah le kapi kan sawh ve lo ahcun, kan i ṭhumh ve lo ahcun kan miphun hi a zeitluk i Pathian kan va dawt zongah, a zeitluk i thla kan va cam zongah, a zeitluk i he ti zei kan ti hnga, ṭhanghphawknak kan tuah zongah kan i ṭhumh ve lo ahcun kan miphun hi kan i chuah sual kho ti hi ka lung a um. Min Aung Hlaing nih ana ting le kha ana ting tiang cu va um ko seh poi rih lo. Thantlang hna van khangh curmar le a khua ningpi bak in a rawk tikah hin kan mino hna cheukhat nih a hihi cu kanmah lo kan i doh kan doh ve lo ahcun hihi a kan duah thlu ko lai de tiah a cheukhat cu CDF ah an lut. A hlan lio ah PDF ti rak si nain kan nih Laitlang ah CDF ti si. Cucu CDF cun an um cio le kha tikah kha CDF kha a khua lei mi nih va ṭan lo awk khi ṭha ve lo. Zeicahdah ṭuan lo awk a ṭhat lo ti ahcun a cheukhat khua hna cu meithal zun khat lawng hna an nei. Kan nu le voikhat cu ka chim cang kha. Pakhat pa online bia chim le a ṭap thuahmah cu zian a ṭah ti an hal tikah khan kan khuami cu thalpak te lawng in minawng hlan kan doh lan ti le cu thalpak pakhat nih zin me doh khawh la ti le a ṭap thuahmah cu. Le ka ruah tikah hin cucu khana pawl bawmh lo awk a ṭha lo le hika ram thumnak a ummi nih hin cu CDF pawl cu zeimaw zat kha phaisa bawmh si. Kan hnu lei ah Sang Ngun Kham nih Reverend Ngun Kham nih telephone ah ka set le Pastor Fellowship nih hin Thantlang lei ah thil an kua an ti, thil na kan kuat piak kho hnga maw ti, zei thlen an duh ka ti le Phaikhua ca uniform tuah kan duh ti cu zia Phaikhua ca theng ah cun ti le ah hawi an hngar tuk le vei leitak lei hrawng hrang hna hmawngtlang lei hrawng hrang an uniform tha tuk le Phaikhua CDF cu kan uniform chia tuk le hong kan kua ve ko ti kan kua hna la tiah ti cu le ka lung ah um ngai eh tak aho paoh zong hi hriamnam kan va cawk lo hmanh ah thilri te tal in cun kan i tel hi te, ti le rawl tal hi te tal cun kan i tel hi te. Cucaah cun CDF lei nih an ti ve mi cu CNF kong cun thuak van chim rih la mu. CDF nih an ti ve mi cu ralkap chan in Tansui chan in sorry Ni Vun chan in Tansui chan in Min Aung Hlaing chan tiang CNF cun um ko nain CDF lo in cun an doh bal lo cu te. Atu CDF kan um caah cun pei hi vialte cu kan i doh le hi vialte cu kan i kham cu ti kha an ti ve le hika le kap mi nih he tiah ṭan le phaisa pek si. Kap khat lei in CNF nih kanmah lo ngaingai cu tikah dah CDF cu ral an tuk. Cucaah cun CDF nih sorry CNF nih kanmah lo ngaingai CDF zeitik ah thla an tuk bal cucaah cun kanmah lo cu si kho lo kanmah kan pe u ti si. Cucu anmah chimmi a si lo mu. Anmah CNF le CDF nih an chimmi si lo. CNF a ṭanhtu nih CDF tham cu a dihlak tein CNF ah lut hna seh ti si. CDF a ṭanhtu nih CNF cu kum 30 cu pe ral an tuk le pakhat man tei lo cu kanmah lo an ti khawh ṭung lo cucaah cun CDF kan ṭanh u ti si le cucu anmah pahnih bia si loin a ṭanhtu veve kha hika a biapi bik in America ah kan i do ciammam le vau rawng ah kan vai do thul. A caan caan ah cun online in kan i doh thul. A CBC USA chung zong kan i do ciammam le atu hi a phaisa kong le a vei kong nakin a zeidah kan ṭanh deuh ti ahcun CNF maw nan ṭanh deuh lo Chinland Club maw nan ṭanh deuh maw CDF supporting committee thla nan ṭanh deuh ti bak kha kan buai le a donghnak ah cun hi thil hmete a lo ko nain kan miphun dothlennak caah hin hihi pakhat khat tal nih ah cutin dah a si kan ti lo ahcun hi virus te hi miphun a rawktu a si kho ti hi ka lung chungah a um. Atu i Australia i saya Siang Nawl an timi khi hriangkhan si. Mi fate zei kan ti la keimah bantuk khi si ve le mi dawh lo te khi si ve. Sinain chuncung na dawh ngai khi ṭhit. A ṭhit hlan ah hin anih hi Hakha Bible sianginn ah saza ṭuan le saza rak ṭuan lio ah hin motorcycle cit a cawng an ti le cawng le voikhat cu fak tuk in a tla an ti. Pa Siang Ziam he cu rumro fak tuk in na tla kan ti le a poi tuk a cawt a cit lei lawng hi dawh ka rak cawn sual le a tlak lei hi ka rak cawng manh deuh bak lo le ka tlak hi fak tuk cu a ti an ti caw le ka ruah tikah hin a ngai ngai ka ti motor cit hmanh ah hin motorcycle cit hmanh ah hin mu a tlak lei cawn phu ding kan um atu kan miphun zong ka hei ruah tikah hin mu kan i funtomnak lei kong lawng si loin kan i ṭhencheunak lei kong zong hi cawn phun dawh kan um cu kan i ṭhen tikah zeitin thla kan i ṭhen lai ti manh in mu le kan i hi kan buai kei chim duhmi cu motorcycle cit a tlak cawn cu a phung si lo cu a ṭhencheunak cawn cu phung si lo cu sihmanhsehlaw kan umtuning zoh tikah hin ka van chim la kan miphun pi si caah mu i ralrin lo ahcun Mara zong phu hnih dawn um ko cu an i kap ko cu I ralrin lo ahcun Tidim zong phu hnih dawn um ko cu. ZRA pawl dawh phu hnih um ko cu. Le kan i ralrin lo ahcun sa thlaur bawi hin bia ka chim seh cun Hakha holh a holhmi hi phu hnih a um khomi dawh kan si cu. I ralrin lo ahcun Hakha holh a holhmi hi ai kap kho dawh kan si ve cu. Cucu biblical basis i chim ka duhmi cu lamkaltu pawl zong a piangtharkami Farasi pawl le a piangtharkami Jentail pawl zong i ralrin lo i i ṭhumh deuh vak lo ahcun thil hmete nih hrawk a timh hna lio ah Paul nih si lo dawtnak dawh biapi bik si cu hihi cu ngol u a ti tik hna ah Paul bia in dawtnak in kha cuarpar tannak kong hi an rak daihter. Kanmah zong hi kanmah le kanmah Facebook i kan i tinak le online i kan i tinak in kan miphun hi i ralrin lo ahcun group pahnih a um i a donghnak ah ai kap khomi kan si. Mara pawl group pahnih an um le kan ngaihchia tuk keimah zong ka ngaihchia. Ka hawipa Lai U voi ah Aizawl ah ka va ton. Mandalay ah Lian Uk a rak si le cu Mandalay a kai lio hawikom ṭha tu tiang hawikom ṭha kan si. Mara Evangelical Church i General Secretary hna ṭuantu cu Bible ca let amah zong ngaihchia tuk. Cucu ruah ngaingai ding a si rua tiah ka ruah. Naite ah Gospel Ministry for International an timi nih hin phungchim an ka fial le online in phung ka chim le cu ka chim ciami a ngai cangmi hna an um si ahcun ka van chim ṭhan hmanh la. Pakhat pa nih Palang dur chungah hin hngerhte sen zakhat le hngerhte nak zakhat a chiah hna ti si. Palang dur ah cun ṭha tein an um ko an zeihmanh poi lo anmah pahnih kha cun i rem ko. Sinain cu palang dur cu a hninh le a hninh tikah khan hngerhte nih khan a kan hnintu ahodah a si ti ai thei ti lo le a pawngkam ummi hngerhte nih hin la maw a ka buaipi ti na ruah le an i seh ciammam le a sen le nak kha zein thei lo le anmah le an i tawng viar ti si. Sinain a hnintu taktak cu mipa kha si ti si. Kan Khrihfabu te hna kan hei buai tawnmi khi a hnintu um tawn rua. A hnintu nih a van hninh paoh ah khin kan i chaih tawn. Cutin pei si ko cu, kan pei si ko cu. Kan i Khrihfabu hna cu kan hme te le kan i thei viar cu. Ka phak ka hrawng hrang ah khan sathah voi hnih voi thum ka chim cang na hi nolh ko ning kan hmetnak kong ka dawh ka chim. JBS a kal lei ah hin ahohmanh holh hlah u kan mit voi kan mit ku tuk hi kan ngu ta la ti kal lei an va ngu le kir lei motor ka cung kai bak in JBS vialte kha Khrihfabu kong ceih si ko ti si ko kha. Cu kan hnu zarh khan ti khan um ka ti khan um ti kha cai sele den su rak um rih lo mu minung pahnih khat te lawng rak ṭuan sele kanmah Khrihfabu zong hi i ralrin lo ahcun thil hme te kan timi nih hin a hninh khawhmi thil pakhat si le kanmah le kanmah hi ai cu kho ṭhiamṭhiam mi kan si. Kan miphun ka ti tikah hin kei le bang cu Falam hna Tidim hna hi kan miphun ka tinak khan ka va ka va phan kho tawn lo. Zeicah tiah cun Falam he Tidim hin kan ṭuan khawhmi rian zong a tlawm tuk. Falam he le bang cun kan holh le ai khat luklak ko nain kan ṭuan khawhmi hmun kan ti kan ṭuan khawhmi rian hi a tlawm tuk. Voikhat te cu mission kan ṭuan ṭi lai kan ti Falam he hin he tiah Australia na meeting hna kan tuah, Bangkok na meeting hna kan tuah, cun Rangoon, Kalaymyo, Tahan ka he kan tuah American zong ah hin CEBC na kan tuah le Falam he ṭuan ṭi ding kan i zuam len nain kan ti kho ṭhiamṭhiam lo. Mission hmanh kan ṭuan kho lo cu. ZBC tiah an rak timi atu ahcun Chin Baptist Convention an ti Laitlang ah cu zong ah cun makha a Chin Baptist Convention rianṭuannak ahcun ai fonh ko nain a lenglei thilri ah pakhat hmanh kan i fonh kho lo. Le cu te na kei ruah tikah hin kan miphun ti ka chim ah hin a caan caan ahcun Sathla or Bawi Hrin simi ka chim si ahcun Hakha speaking pawl lawng Hak holh a holhmi hmanh hi lawng hi ka hei huap khawhmi a si. Hi kan miphun fate a dam khawhnak dingah khuazei in dah ai thawk awk a si ti ahcun kan Khrihfabu in ai thawk awk a si. Cu kan miphun dam khawhnak dingah kan Khrihfabu hmanh a dam lo ahcun a zeitin me kan miphun pi cu a va dam khawh hnga? CBCUSA kongah kan buai tuk. Keimah chungah ummi ka si le ka theih ve. Zapi an buaimi hi atu hi CDF supporting committee a si lo. An buaimi cu Chinland Club le CDF ti tu a si deuh. Ti tin tiang man kei cu ka ruat. Buaipi phu a si lo ka tinak cu si lo mu. A buaipi phu cu an buaipi ko lai nain keimah ka hmuh ning ahcun an au rup hin cun hi tluk hin cun a si lo ti kha cu ka hmuhmi si. Asinain hi thil te hi kanmah leikap in fakpi kan ruah ve lo ahcun thil hmete nih hin dakaw Khrihfabu nganpi pahnih hna a ṭhenter ko cu. Kan rum deuhdeuh, kan si ṭha deuhdeuh, kan i nuam deuhdeuh, kan lung a puam deuhdeuh, kan bia a fai deuhdeuh. Cu nih cun thil a hrawk kho. Le cucaah donghnak ah hitin chim ka duh. Jerusalem Council kha ṭha tein va rel hmanh u law Kawl holh in cun an piahtana hi thil hmete a lo. Sihmanhsehlaw keimah nih ka rak ngeih ciami, keimah nih ka rak, ka rak zumh ciami, keimah ka sining hi ti a simi hi nan ti ve lo ahcun ka duh bak lo ti ah khan cun ai cheu ko dik khi si. Sihmanhsehlaw ka ngeih ciami hi tin a si ve, nan ngeihmi a si ve, kan fonh la teh ti kha cuarpar tannak cu um ko seh. Sihmanhsehlaw sathi tal hi cu ei loin um u ti ahcun an i fonh kho. Cuarpar tannak cu tan awk ṭha ti fam lo cu teh kannih nih cun cuarpar tan lo cu Moses nawlbia si le hihi cu nan ti hrimhrim awk a si ti ah khan cun i ṭhen si hnga. Sihmanhsehlaw kha cuarpar tannak cu zeiti awk ṭha hitin um ko ne hi sathi tal hi cu ei loin um u hngawng dihmi sa paohpaoh ei loin um u ti ah khan cun pin lei khan a nuam ve le siseh an ti le hmun khat te ah rian an ṭuan ṭi ṭhan i vawlei cung khuazakip ah thawngṭha biachim ah an kal ṭhan ti cu lamkaltu cauk chungah kan hmuhmi si. Pakhat nih ṭhumh deuh vak cu a hau. Cu ṭhumh deuh vak lo ahcun 1954 thlarau hi Pathian sinin a ra, Pa sinin a ra, Fa sinin a ra ti an i el i an i ṭhen bantukin Lai holh a holhmi, Hak holh a holhmi zong hi i ṭhen khawh kan si lawng si lo. Kanmah Khrihfabu zong hi a chung te ah a hnimtu pakhat van kan hninh bakin he ai seh i ai vo ding miphun zong kan si kho ve ko ti kha ralrinnak i pek buin ka bia donghter ka duh tampi ka lawm.